Nā, ko rātou te kura whakaihuwaka o te motu, ā kura tuatahi, ā kura tuarua hoki ki te haka. Ā, ko te wero kei mua i te aroaro o te wharekura o Rākaumangamanga inaianei, he kake ake ki te taumata i te whakataetae ā-rohe o Waikato e kainamu mai nei. I tō rātou taha a Pere Wihongi i te rā nei. Ahakoa e kawea ana te taitara o te motu, ko te taumahatanga kē, ko ngā whakataetae o te kāinga. Ia te wā he taumahatanga. Kāre i rerekē te, te toimahatanga i runga i a mātou, i runga i ngā kapa ka tū a te, te Rāhoroi. E Tainui waka, Ora kainoho. Kua hia nei wiki te kapa e whakaharatau ana? Kua roa, kua roa ngā mahi, kua nui te, te, te aro o te kapa ki tēnei kaupapa. Nāwai, nāwai, tērā te wā ka oti i a tātou. He piki ōna, he heke anō, engari mutunga o te rā, ka rite ngā tamariki nei mō te rāhoroi. Heoi, i muri kē i ngā whakaharatau he kaupapa anō e aro nui ana e te kapa. Koia tērā ko te wehenga o tō rātou pāpā, a Ned Kōpū. Mokemoke tonu ki a Ned. Ka tae anō te wiki ka hori. Nō reira, whakaaro nui tonu ana ki te whānau Kōpū, ki a Ned anō. Tērā te wā ko ia tētahi o ngā kaiako o roto o tā tātou kura, ā, ka mutu ko, ko ia tētahi ā, i āwhina ki te waihanga i te waiata um, He aha tēnei? Te waiata e rangona whānuitia ana i roto i tēnei kura. I a pūmau ai te noho ki te ao. Ā, nō reira, ko Tamatererewa tērā, ka waiatatia i roto i tā mātou waiata tira. ā, hei, hei pīkau i tana, i tana nui aroha ki te kura, um, ki ngā tangata katoa o Rāhui Pōkeka. A kāti, he āpitihanga noiho ki te pae tawhiti, he ai ki te kapa ko te aro ki te whāinga, ka tutuki ngā hiahia. Kia mau ki ngā waiata me ōna hītori, me ōna kōrero. Koia, he nui ngā kaupapa. Ka mutu, ka tutuki i a tātou tērā kaupapa, ā, kāre i, kāre i tua atu i tērā. He whakapono nui ki te tongi a Kīngi Pōtatau, he tongi a ēnei ika e ngau ai āna matā. Kia mau ki te ture, ki te whakapono me te aroha, koirā noa iho tā mātou raukau, ā, e manawanuitia e mātou, ā, ka mutu, koira hei waka kawe i a tātou ki te, ki te āpōpō. Mihi ana ki a rātou, ki aua tamariki, ki ngā kaiako, ki ō rātou mātua, ā, rā, ngā whānau katoa e whakarite ana i ngā rōpū. Tēnā koutou. Hei te Rāhoroi ka tū ngā kapa tuarua o Tainui ki te whare o Claudelands. Pere Wihongi, Te Karere.